Ah. Eh? Na for this hard time, this man don lose guard. Wait. Abeg, give me my money. When? This guy dey fight girl because of. Give me this money. Give me the money. Take this one. Guy, you dey mad. Thank you. Are you not ashamed of yourself? You are fighting a girl because of money. You as a guy, On top my money. As a guy wey you be, you no fit go hustle for your own money. Thank you. When I don see you, I know say you go know the truth. Na money. Na money. Thank you. Get the money. I know say this man no fit lie. Ooh, you don go straight. Ooh. Na money. Say you dey nonsense boy. You fit come out carry chain, make no be like say I no give you anything. Na you even look like beggar sef, just give am. No.